Bugun Shimoliy G'azzadagi Jabaliyadan kelayotgan tasvirlarni tomosha qilish qiyin. Voqea joyiga tez yetib borgan jurnalistlar bino vayronalari ostida qolgan o'nlab jasadlar yotganini aytishadi. Ularning aksariyati ayollar va bolalar. Tasdiqlanmagan ma'lumotlarga ko'ra, Isroil havo hujumidan u yerda kamida 70 inson halok bo'lgan. Isroil harbiylari BBCning qo'shimcha ma'lumot so'rab qilgan murojaatiga hali javob bergani yo'q. G'azza bo'ylab yordam ajonslari tinch aholi qurbonlarini haddan ortiq deb aytishadi. Bu Xon Yunusdagi yana bir hujumdan keyingi holat. Sog'liq rasmiylarining aytishicha, hattoki tibbiyot muassasalari, jumladan shifoxonalar ham xavfsiz emas. Kasalxona xodimlari boshqalar hayotini saqlab qolish uchun uyqusiz, oziq-ovqatsiz, o'z oilalari xavfsizmi yoki yo'qligini bilmasdan qo'llaridan kelganini qilayotgan qahramonlardir. Kasalxona va uning xodimlari himoya qilinishi kerak. Vaziyat og'irlashayotgan bir paytda Amerika tashqi ishlar vaziri Yaqin Sharq poytaxtlariga safar qilmoqda. Haqiqiy xavotir insoniy vaziyat va mintaqa miqyosida mojaro yuzaga kelishi ehtimolidir. Bu haqda Antoni Blinkendan talab bo'layotgan narsa Amerika Isroilga bo'lgan nufuzidan foydalanib, zudlik bilan otashkesim e'lon qilishdir. Ammo Vashington bu fikrni himoya qilgan taqdirda ham Isroil rahbari buni tinglayotgani yo'q. Biz g'alabaga erishmagunga qadar to'xtamaymiz. Biz barcha maqsadlarga erishmagunimizcha urush to'xtamasligi kerak. Men ham do'st va ham dushmanlarga aytmoqchi bo'lgan narsam: Hammos yo'q qilinishi, barcha girovga olinganlar qaytarilishi va G'azza boshqa Isroil uchun xavf tug'dirmasligini ta'minlash kerak. Voil al-Duhdu janglar tugashini istaydi. U allaqachon oilasi va bir qancha hamkasblaridan ayrilgan. Bugun Al Jazeera xabarnigori o'g'li Hamzani dafn etdi. U ham jurnalist edi. Hamza Isroil bir gumondorni nishonga olgan mo'tarida bo'lib va Isroil mo'tarida boshqalar ham borligidan xabardor bo'lgani aytiladi. Hamza G'azzada halok bo'lgan kamida 75 mahalliy jurnalistlarning biri bo'ldi.